Commonwealth Championships li Mirabai Chanuna record shaokahai maikhayā samphanghaira. Ajay Kumar Bhalla na Nagaland wui magada kakhane Governor otpam tuingshitkhuihaira. Leikhayang athor aja Tangkhul Express TV wui pao Rinmichon Khamsak ina pāmida lei. Paobing maisa ina nganāngarumsa. Mirabai Chanuna Commonwealth Championships li gold yuida record breaking hankaung sāhaira. Atam kasāngkha mangareola rāhaira kasā Mirabai Chanuna ayar record shaokahai performance chitheida Ahmedabad li rungkhami Commonwealth Championships li gold samphanghaira. Tokyo Olympic silver medalist china kg 84 kala kg 109 da total kg 193 khang chitheida shanaowui 48 kg podium atoli khanganing samphanga. Snatch, clean and jerk li china Commonwealth records ngasai. Zingkum 31 Mirabaina khare kum phei kachāng Paris Games li khamateli kazangwui eina ngasam rāshumlaga ajawui Commonwealth ngahānli vākazangna. Mirabai Paris Games chili sākaza leida kum akha shikha ngahānli mazangla rāhaira kasāna. Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla na Nagaland wui magada kakhane Governor sākhavai tuingshitkhuihaira. Former Governor La Ganesan mawon sākahaiwui thili Bhalla li kapangkasangna. Office kakhui tuingashit chi Justice Ashutosh Kumar, Guwahati High Court Chief Justice na yangsangmida Raj Bhavan Kohima li khuikāhaira. Angarān angayei chili Chief Minister Neiphiu Rio, Deputy Chief Minister TR Zeliang eina YY Patton kala with State Ministers, MLAs, senior bureaucrat bingla vāzanga. Swearing in wui thili Governor Bhalla na State Cabinet li khararchan kasā samphanga, kala Ceremonial Guard of Honour inspect sāi. Angarān angayei chi Chief Secretary Sentiyanger Imchen na chair sāda Raj Bhavan li reception eina kupsanga. Angarān angayei chili political kathānabing, tribal organizations, church kathānabing, civil society groups bing vāzanga. Function chili Ao, Angami, Lotha, Rengma kala Sumi tribe bingwui Committee on Review of Reservation Policy mavāmana. State chiwui job reservation policy li khangachei poda khalei committee china sorkarli maringkaphā phongshokda sorkarwui angarān angayeili kui mangshikla lei. Ishi Rosella Nursing Institute hi Ukhrulli kathar sāda Nursing Institute shoda lei. Session hi ajakum eina haophokta August 2025 eina haophokta lei. Hili ishina course, GNM course hi 3 years hi offer sāda khaleina. Mayarnao kala shanao khanini zangpaiya, class 12 kuplaga arts eina science khaninina khuipaira. Kala ishiwui hili hostel available sāmilei, shanao eina mayarnao khaniniwui vang ngatei ngateida leiya. Ishi limited seats na. Ishiwui tang hi Khamphasom tang, Ukhrul District, Session Court wui khanuk chang chili leida lei. Ishina offer arui leida khalei hi ishiwui infrastructure mathālākda lei, kala ishiwui lab bing, FON lab, community nutrition lab, kala obs and gynae lab hi mathāshek eina ishi well furnished sāda haimida lei. Candidate rāzang khangaibingna ishiwui number la mida lei, chilila contact sāpaira, kala ishiwui institute li rālaga thāda rāngahānmipaira, ningshilāka. Kashong kharang otsak ngatateidawui vang Mizoram Police na foreigners 460 tukkakhui ngachaili 439 Myanmar nationals na chihaira. Hi zatrā kahai zingkum phangāwui alungli kum hiwui kharam kachāng eina tangda tukkakhuiwui kahāngna. Hāngkahai atam chiwui alungli State Police na tukkakhui narcotic substances, heroin, methamphetamine, crystal meth kala ganja zangda lupā 770.95 crore manwui nishari tukkhui kahaina chi. PTI na yangkakhui police data athishurda criminal cases ngatateidawui vang police na tukkakhui chi mi 15,673 kāya. Chiwui ngachaili locals 14,432 kala state kateiwui mi 781 zanga. Nishari kala khutlai trafficking, child sexual abuse, forgery, khali kasā, visa norms makashur hikathāwui vang foreign nationals 460li tukhui. Chiwui ngachaili 489na Myanmarwui, 18na Bangladesh, kala kathumna countries kateiwuina da hānga. Myanmar military coup wui thili 2022 kum foreign nationals tukkakhui chungmeithuida samphanga ji. Myanmar nationals tukkakhui ngachaili 185na drug smuggling cases, 66na visa norm violation, 43na arms and explosives smuggling, 40na theft and burglary, mi sākathatwui chiko kala child sexual abuse li chiko tukhuiya ji. Bangladesh nationals matili Arms Act and Explosive Substances Act wui azingli tukhui. Kala foreigners katei saikora Foreigners Act wui azingli tukhuiya da hānga. Rākhara CAFA Nations Cup 2025 wui vang Manipurwui kanchuthei khangareonao shini Indian squad li zanghaira. Chinglen Sana Singh, Suresh Singh Wangjam, Roshan Singh, Udanta Singh, Boris Singh, Jeakson Singh and Mahesh Singh athum Indian minganin sāda Central Asian Football Association tournament li kazang samphangra. Kapangkhui kahai chiwui vang former Chief Minister N Biren Singh na Manipurwui maikhayā phongshok haira. Nathum avavali shimshong Manipurwui leikashi, seihā kala kachihān ngasoda lei kaji Biren na X li kapishoka. Indian football team wui head coach kathar Khalid Jamil na aya CAFA Nations Cup wui vang 23 member squad aming phongmiya. Ngahān chi kachāng hiwui tarik 29 thang haophokra. Tournament chiwui vang Blue Tigers china Tajikistan li vāngareora. Indian na host Tajikistan, defending champions Iran kala Afghanistan hibing hili ngasoda Group B li zangda lei. Tarik 29 thang India na Tajikistan li ngatakra. B 1 thang Iran li ngareora kala B 4 thang Afghanistan li ngatakra. Bihar wui thāda Manipur wui electoral rolls wui special intensive revision leikhavai National People's Party na Central Sorkar li pohaira. Kala chi 2027 Legislative Assembly elections marāranglakha sāmikhavai kasat haira. Manipur li illegal migrants khaleiwui ningkakharikli ngasunda electoral rolls li mazangran mazangngasak khavai pohaira. Mathang party wui state office Naoremthong, Imphal West li NPP National Vice President, former Deputy Chief Minister Yumnam Joykumar Singh na kahāng, thuikahai assembly election chili makachā tarākha leihaowa. Voter registration khani kazang, bogus voting, kala illegal migrant bingla vote kasāwui ningkakharik leiya da hāngsanga. State administration na tuishot hi handle masākhararwui vang da 60 member Manipur Legislative Assembly li seats shini kakhui NPP na BJP kathān sorkarli katom kasā achakum ngaphei kachāng withdraw sākahaina. Kha Manipur wui alliance eina shokhailala NPP na national level li National Democratic Alliance li zangpapama. Thoubal shong gari khalinao akhali Manipur Police na tukhuihaira. Kala likhuihai kasā gari phākhuihaira. Mathang Police na zingkum 36 Mohammad Nasir Khan li Thoubal District li tukhuida rikakharoli ana state capital apam ngatateidawui eina gari likakhui hāngphata chi. Awui shim ngalem Sangayum Farm Part 1, Sabal Leikai, Thoubal District li haikasā Maruti Suzuki A-Star, Yamaha Fascino kala SIM cards khani kazang mobile phone akha khuimihaira. Accused china likakhui garibing chi yorkhavai sākasāna chi. Mipā chi ridawui criminal record maleimana, investigation zatmahungda leiya chi. Ajakumwui National Sports Day kathum thang mayonra jihaira. National Sports Day hi kumhāda Phei tarik 29 thang hockey legend Major Dhyan Chand wui kapharā anniversary ngasunda mayona. Chithang 2019 kum Fit India Movement la haophoka. National Sports Day 2025 khamayon Fit India Mission na thānda kathum thang Nationwide Sports and Fitness Movement makhokmira dalei. Ek Ghanta Khel Ke Maidan Mein ngareophungli pung 1 kachi tuikui azingli Phei tarik 29 eina thuida 31 eina tangda mayonra. Movement china lifestyle diseases makazā khavai thangkhali teomeithuida pung 1 physical activity kasāwui kankhana promote sāra. NST 2025 hili Olympic values excellence, friendship, respect kala Paralympic values courage, determination, inspiration, equality hibing hila promote sāra dalei. Pan India sāki kachi Ek Ghanta Khel Ke Maidan Mein hili zangda Jan Andolan hili sharuk khuikhavai Union Minister for Youth Affairs and Sports Dr. Mansukh Mandaviya na yaruili kathong haira. Okathuiwui kathai kacham khangasungli sharuk khuida India na World Food Programme, WFP li khangashik Letter of Intent shoi sāhaira. Khangashik hi okathuili tuishot rot khamarat kashok apam khaleibingwui vang kankhana kashak kazā darkar kasāli ngachon khavai kasāna. Chiwui vang India wui eina fortified sam khuikhavai Indian Sorkar Department of Food and Public Distribution na WFP li apong khamina. India wui eina source sālaga WFP na sam chi mirin kakan aid sāda kathai kachambingli khuivāmiki kachina. Food secure kasā kala chingri kahai okathui khuirā khavai kasāli India na kakatom pheinganinli mayāngaiya kachi WFP Deputy Executive Director Carl Skau na phongshoka. Khangashik hina global efforts malingmei ngasakda kankhanabingli ngachon khami machatla vāngasakra kachi hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Commonwealth Championships li Mirabai Chanu na record shaokakhai maikhayā samphang haira. Ajay Kumar Bhalla na Nagaland wui magada kakhane Governor otpam tuingashit khuihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāsa.